На јутре будзе длукши слунечни периоди со скус хмарами. Днјова температура будзе куз више агњешка. Минимални температури буду од 3 по 6, а највиши днјово од 18 на сиверу Војводини по 20 ступњи у Сриме. На штварток будзе слунечно и умерено цепло презден. Ранши температури буду меѓу 3 и 4, а највиши днјово по 19 ступњи. На пјаток и соботу будзе преважно слунечно со зростом температури, котреше будзе рушац меѓу 21 и 25 ступњи. На недељу ше похмарите можливи слаби дижд и ниши температури.